bertemu lagi. Pada kali ini kami akan membawa Anda untuk mengenali salah satu tempat yang menarik di daerah Tongod, yaitu air terjun Tensung yang berada di kawasan Agropolitan Lalampas Tongod. Jom! Dari Simpang Pinanga, kita akan melalui 4 buah kampung sebelum masuk ke Simpang Agropolitan, yaitu Kampung Langkabong, Kampung Napagang, Kampung Mananam, dan Kampung Meliau. Untuk sampai ke air terjun Tensung, Anda disyaratkan menggunakan kereta pacuan 4 roda kerana keadaan jalan raya yang berbukit dan berabang.